chini doctor, engineer, je kunu borok chini somaj ni si thango, abo nungwi chwng somaj no borom rwna nangnai. Somaj se chini main hatiyar. Somaj se chini torwi phaimani jaga, somaj se chini jati rokno, chini dopha rokno kaham khe twi tuli thana nangnai. Oro obo ekta non political, kintu je kunu dophani je somaj, abo kintu non political. Oro kunu rajniti chwng alap khaiya. Chini somajno chwng bahai khe banchina nangnai, chini somajno chwng bahai khe kuchugo tisanai, chini riti niti raida, niyom kanon, chamung nungmung tongmung, aborok se tisana bagwi chwng tini obtwi panda. Abo bahai khe khainai, ekta system tong thango. System kwrwi hinkhe kunu kisu khaimaya. Tini chwng sai mano, luha, sor. Kaisano chwng jodi no kuchuk saka khitar hoka kai, bo kintu kuchuk saka le thangya, bo tola se klai phainai. Tangwi hinba abo kunu system kwrwi bo khitarjakmani abo. Hwnkhe sei system no, sei luha no chwng jodi system khai hoka kai, bo kuchuk saka ni biri sanai. Tini jemon plane, aeroplane. Bo luha bai swnamjak, kintu bo kuchuk saka biri thangkha. Tangwi biri thangkha, bo ekta system bai swnamjak kha. Luha no chwng tei kaisa twio khiklai rwkhe bo twio kintu kuphung khe tongalak. Bo tamnai, bo twio kwlwk thanai. Tamungwi bo ekta kunu system o bo swnamjakya kho. Aboni bagwi bo twio kwlwgwi thango. Hwnkhe tini a luha no bo chwng tini system bai swnamkha kai. Tini chwng tini jahaj, launch jahaj swnamo chwng. Tini a jahaj bo twi saka o kuphung jawi bo tei kaisa pani tei kaisa o chwng thang mano. System. Dophani, protekta dophani ekta system tongo. O system no chwng joto bai no miliwi chwng system bising tongna nangnai chwng. Control khe chwng tongna nangnai. Lama tano. Plane bo bini lama, bini system bai thango. Train bo bini system bai thango. Gari bo bini system bai thango. Jani jani lama tongo. Chini somaj ni bo ekta lama tongo. Somaj o chwng bahai khe tisanai. O somaj o tisana hwnkha khe chwng chini system tongna nangnai. Tini je oro je kuthum laikha, abo ekta system.